Hello, molweni, ninjani? Okay ke sihleli noSisi Makoti, iQueen Indlovukazi. Umuntu ke oseke phumelele noko empilweni. Fundile wayityekeza imfundo akho nto anganayo. Sondela Sisi Makoti, sondela lavi. Makoti aseGoli ke lona. Ya, nguye ke lona umakoti waseGoli. Akho nto angenayo, unomyeni, unomntwana, unemoto, unendlu, ufundile. Ngokuna impilo ke singayibuza kuye ukuthi kahle uhanja kanjani ukuze ufumane umyeni oqotho kangaka. Umyeni wakho Sisi wadibana naye. Nadibana naye eThabe. Yabona ke wena sine siwenza kubhanwanisa hayi yabona umyeni wakhe wadibana naye kwenzuku zakudala ayonto yangoku entsha kudala abantu bethugether bazotshata mva sekudala behasana wadibana naye nini umyeni wakho Sadibana 2004 ngo-2020 ngokukhawula ixelele ukuba ngeyiphi korobelo wayisebenzisa umyeni wakho. No, Sisi ngasebenzisa ikorobela, zange ndasebenzisa ikorobela empilweni yami. Okay, umyeni wakho unjani? Uyatshintsha compared to 04 okanye 2020 kuza ku-2020 uya-upgrade noba uya-downgrade nje? Hayi kaloku phela umuntu kwamele a-upgrade life. Okay. So over these past years lokho uyakhula uya-upgrade so uyatsho uba yindoda eqotho leya. indoda eqotho So ke wena awuyoxele kupha emzini? Hayi mna ndizithanda kabi ngena hayi. Okay ke umntwana wenu unangaphi ngoku? Una 11 years. Wow, never abantwana ona 11 years. Unjani esikoleni ukrele okanye unjani? Hayi ukrele ufumane awards every year. Xa ungena nje ekamereni yakhe uzazibona nawe. Wow, niyayiva ke i-awards zakhe. So umntwana njengoba ekrele nje ufuze bani phakathi kwamama notata? Ufuze half tata half mama. Okay, phakathi kwamama notata ngompho clever kakhulu. Umama. Athi bamxelele tata. Ila. Okay ke siyeva ukuba phaya kulobusi kumama nokukaba kumama kabusi notata kabusi okrele umama kabusi. Utata kabusi uza emva kodwa ke asiyithembi ke leyo ngoba umuntu vele uzisikela enqatheni. Okay ke Sisi ke ungathi impilo injani ngoku compare abanye abadlulayo? So utshatile nakubungakatshati ngabe ukhona umehluko? Yes, umehluko ukhona. Sengimdala ngoku seyakwazi ukuzithathela ama-decision. I know what's right, I know what's wrong, I know what I have to do. Nje ungabaxela uthini abantu abafana nabantwana abasafunda nabangafuni ukufunda nabasaphumile esikolweni abangakabi namadoda abangakatshata abangakabi nabantwana nasebenabantwana mhlawumbe ungathetha uthini kubo? Abasafunda baqhubeke nesikolo, baqhubeke bafunde, baqhubeke esikolweni. If umuntu wakho ukhona uzawudibana naye ompekela uNkulunkulu uzoza kuwe. Okay, so unganqamele into ezikude lena kuni ekufunayo kweyakho izoza kuwe. Okay, uthi ke ungahambi uyohanta umyeni uzawuzizela xa kungowakho. Uyasiphaza